إلا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الله الرحمن الرحيم. Веза а сийлахь волча Даьла тӀехьа бусалба воша Адам даьра дехар детталуш. Вай шахӀадат доаладаь Дала воштаденна мел, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлага гешт дар дехар Дала воштаденна мел. Къуръан аяташ дешарах, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш, вай михийш даьккхача 70 эзар зикарах, пайхамара цун дезалашта тӀадихкача салаватах. Дала воаш цунах бенна мел йола, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала элча вайтача, Мухьаммад пайхамара вай пайхамара да. Дала къайле гуш йиш цунах хоттавенна венача устаза Хьажи Юсуф. Дала ший духьа Даьла элчанна устаза кара гӀолла бакъ Ӏаьхат волча, укх вай бусалба вешийна Адама белхой. Къахетаме волча Дала ший цунах мел мух да, Ӏазапе вале Ӏазапах ваккхалва, балигӀ вале балигӀ ваккхалва. Ӏазапе бале веце даржах лакхъяь мукъа сов ваккхалва. Дала ший къахетам вай элчан шафаӀат, устаз Хьажий беркат. Шайхий хоза гӀолла Къуръан иман кхоачашдолча. Дала цун тӀехьа вошал даьра. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Кусок кхаьлий, кӀезига дакъа кхаьлий, хӀама де йоах, цхьа дукха хьакхолладар оаха шуьнах, кхийта мел дӀаоттадар вай. Хьадале кегий нах хьатӀаоттадар шуьнах. عليكم السلام. اللهم آمين. الرحمن الرحيم. Эшаш вар, дика вар, оаха доаккхал деш вар болх бе, зӀамсаг кӀоргах иштта кхар. Из тешаш гимик дул вар. ХӀаьта хила даьле, шоана Даьла раьза хилва. Дала могаш-маьрша леладолда. إنا لله وإنا إليه. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر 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 الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. ونتوب إليه ونستغفره. Даьла салам-моаршал хилда цунна, Дала веза вайтача вай элча Мухьаммада бералда вай. Цунах хоттавенна венача вай устаза Хьажийна бералда вай. Даьла цӀен, Даьла элчан дезалашта, асхьабашта бералда вай. Шайхашта, авлияашта, устазашта бералда вай. Дала ший духьа Даьла элчанеи устаза кара гӀолла бакъ Ӏахарта водача вай бусалба вешийна Адама бералда вай. Къахетаме волча Дала ший цунах маьл мух баь Ӏазапе вай. Амин. Амин. Бале хуле бале ваккхо. Амин. Аллахумма амин. А бала деце, Ӏазапе веце, даржах лакхваь, мулках совваь. Амин. Дала ший къахетам баь, ялсмален ахӀлу волва. Амин. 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 اللهم سهل سؤال المنكر ونكير مع عذابه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله على محمد. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ЗӀамига ма варий ер, ламаз, марха долаш, гӀулакхи, эхьи, эзели, денали ший дегӀ дита долаш кӀант вар ер. Тхона веза а везаш, наха а везаш. Укх гӀулакха орца мел ваьнначун низ кхоачаш вола Даьла раьза хилва цунна. Дала иштта тхона эша ма долда цо. Орца довла лела. Даьла раьза хилва массанена, дийна къоабал хилва. Орца чӀоагӀа даьнна. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Дала зерат долда вай, Дала гешт гӀо долда. Тхьовра эггара хьалха къамаьл даьча аьнна хоза гӀулакх бахьанца ала воал со, Илисха-Юртара вар, Дала къайле цӀенийла цун. Из вирд кхайкаде волавалале хьалха 99 Даьла уйла кховдийра ше. Веза Даьла, хьогара эггара дезагӀдар фуд аьнна. 99 Даьла оагӀонгахьара илхӀамаца хоам хилар шийна. Цу хозача гӀулакхал дезагӀа хӀама дац шийгара аьнна, Дала аьлар шийга. ЙоазонагӀа тӀаккха аз уйла кховдийча, тӀаккха Дала хоам бир шийга. Хозача гӀулакхаца вахавалар саг, хозача гӀулакхаца кхалхавалар из, хозача гӀулакхаца къематдийнахьа ший духьал воагӀаргвар из, аьлар устаза. Цул тӀехьагӀа 100 зикари, 300 хоза гӀулакх тӀадиллар аз сай мурдашта, аьлар аьннад Хьажас. 100 зикари, 300 хоза гӀулакх кхайкадаьр аз сай мурдашта, аьннад Илисха-Юртара. ХӀай, Дала ма Дала хоза гӀулакх хьо. Хьай да кхалхача из а ийца, Дала ялсмала дохийт хьо, аьлар аьннад устаза. Доккха хӀама да из хоза гӀулакх яхар. Цул совгӀа тахан укхаза хьа мел гулденна адам, Ӏаьдал орцагӀа даьнна, вай гулде эцча гулларгбоацаш бола адам да укхаза баьхка, тахан тӀа мел вена саг. ХӀана баьхкаб ераш? Баьхкаб укхо валлахӀи даь долаш дола къамаьл дӀахазан даь мехка. Со Илисха-Юртарчоа вирд доаккхаш вар. Со цу балха вашаш вар. Тарлой, со ворхӀ бийса лораелаш аьнна. Укхо даь васкет бахьанца цу устаза гаргалон гулденна халкъ да тахан укхаза гулденна. Йоккха гаргало я шоана, вайна юкъе елла. Илисха-Юртарчоа, Дала къайле цӀенйойла цун, е чехка зикар аз дӀатарделлар, е мехка ваккхацар со, аьннад цо. Уллув догӀа эшаргвац шоана, е леладераш эшаргбац шоана, вай устаза аьнна болх ба ер. Ер къемат чу дӀа дӀагӀо болаш болх ба ер. Габаш оашашца оаш хьатӀаоза вай. Эзалехь шийца мах ца баьр хьатӀавоагӀаргвац шо, аьнна, оалар вар устаз, Ӏумара оалар, Дала гешт долда цун. Юрта оаш кӀацхалаш дӀатӀаэтте, эзалехь вайца баьр мах баь волга саг юхавоагӀаргвац шо, аьннад цо. Укх лаьтта тӀа мел болча бусалба наха деш дола ламаз да, укх тоабаца болаш болча наха. Марха кхоаб, закат да, тармур хьажа вахар. Амма бакъда, Дала Къуръан чу: أستعيذ بالله، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا, аьнна, Дала амар даьд вайга. Лаьтта тӀа мел болча бусалба нахага Дала даь амар да из. Со дукха хьехавелаш, йоах Дала. Ӏуйранна, сайранна со тасбихь елаш, йоах Дала. Ламаз, мархий дӀадаьнначул тӀехьагӀа из Даьла амар лорадеш дезаш йола тоаба я тахан укхаза гулбеннараш. Къадари вар, къадари вар цар, йоах. Накъшбанди вар, накъшбанди вар. Зухьа ламаз дераш малаш ба, ераш ба. Аваби ламаз дераш малаш ба, е миска нах ба. Ваннар дӀаволлаш малаш ба, е укхаза гуллуш бола миска нах ба. Боккха болх ба ер, йоах аз. Боккха болх ба ер, доккха вошал да ер. Дала вайна тӀехьа бутаргба укхаза мел латташ бола нах. Вайна тешал де, вайна маьл кхайкабе. Дала иман, товфикъ лолда вайна. Бакъда, ер чехка зикар, устазо укхунна аьнна цхьа дош аргда аз, Ӏулуллахь яха зикарах. Къарм-Солто аьлар из КӀари Ӏули цӀерах. Дала гешт долда царна. Дала хьажа аьннад, аьннад цхьанне. Кхыча вирдах вай ца бу, ма чӀоагӀа дувц оаш Ӏулуллахь яха дола зикар. Иштта чӀоагӀа да из Далла гарга. Цига чу аьннад, аьннад хьажа, Дала гӀайре тӀа веза. Дала ворхӀ сигаде, ворхӀ лаьтта кхеллад шоана. ВорхӀ лаьтта кӀал тахьта сара яхь да из. ЖожагӀатенаш кхеллай Дала. Цу жожагӀата бух йисте боагӀачарех ба шоана, цӀерца боагӀачарех эрмалой жугтий, аьнна, аьлар хьажа. Даьла сийлалора, аьлар цо тӀаккха. Цхьан Даьлаца укх лаьтта букъ тӀа Ӏулуллахь аьнна цкъа ког Ӏотехача, цу ворхӀе лаьтта кӀал боахкача цу эрмалой жугташка Дала паргӀато кхоачаш зикар бу шоана, аьлар цо. Ер дезаш хинна цхьа саг ва ер. Цудухьа гулбеннаб укх наха. Дала даькъала волва. Дала чакхдаккха деза лолда вайна. Дала гешт долда вайна. Со даь-веший воӀ вар ер. Боккхачар аьнна ма аьннадар, хӀаьта а, из кӀаьнк сайна вовзаш хинна, укхун гӀулакхаш алар да, шоана баркал ала, иштта хьаькъал ваьнна, бехк ца боаккхаш хургда шо. Ер фу саг вар аьлча, 24 шу мара мишта даьннадар укхун. Ламаз, марха долаш, ахар аьннача тайпара, бусалба дин долаш, укх тоабанца, укх тоабан юкъе чу а гӀерташ, ший само ер тоаба еза а езаш, иштта зӀамсаг вар ер. Ший дегӀ дизза хоза гӀулакх долаш, Дала хоза сибат гӀов деннадар укхун, денал деннадар укхун, иман деннадар укхун, иштта хоза гӀулакх долаш, иштта дика зӀамсаг вар ер. Тахан ер хӀама хьахезача минот денз хьа, укх коа хьажа ца воагӀаш, дукха саг виса вац. Мурдаш, туркх вар, хьамада вар, дийша Ӏаламнах, вӀалла укх тоабанца боацаш бола нах, укх коа хьачу а боагӀаш, ер хӀама дий хьона, ер бала, гӀайгӀа тхона дайдаь, ер хӀама тхогара дий хьона дӀа а ийца, ер дий хьона, ер болх дий хьона, ер вошал дий хьона хьадаьд тхона тахан укх мехко, мохк ма бий тахан укхаза латтар. ТӀаккха ер хӀама Даьла вир ца хилча, хила йиш мичай дийшача наха дика ма хой ер, ер хӀама, ер орц, ер хӀама, ер гӀайгӀа, бала байбаь, ер тезет хьахоздаь, чӀоагӀа паргӀатдаьхад тхо укх гӀулакхо. Къахетаме волча Дала ше тхона а, шо дезачарна а Дала эша ма долда шо. Дала даькъала долда шо. Дала могаш-маьрша леладолда шо. Дала ваха вирза моттиг даькъала йойла. Дала каша Ӏазапах, жожагӀатен Ӏазапах лорабаь, шийна езача ялсмале дӀачуваха пурам лолда укхунна. Дала даькъала долда шо. Бехк бац. Вай вӀашагӀкхийтта Дала ший духьа долда шо. Массанена Даьла Элча, устаз раьза хилва шоана, Дала сий долда шун, Дала йоал йойла шоана, Дала баркал алда шоана, хоза вӀашагӀкхийтта, тхо схьа а баьхкаб. Даьла ду мара вер, шу шоай вӀашагӀбаргболаш болх бац, Ахьмад-Малим. Адамах Дала къахетам болба, Дала гешт долда. Укхунна тӀехьа даь дика тешал бакъдаь хьаийца, ер дег чура дика саг хилар, ер бусалба саг хилар, вай дег чура тешал доккха. Дала даькъала волва ер, Дала каша сийрда долда. Массанена Даьла Элча, устаз раьза хилва шоана, живари. Хьа дул бийсар лорае. Дика. Написано. الحمد لله. الحمد لله. عبد الرحمن، عبد الرحمن. Эй! Вале, йо. Башир. ШоллагӀдар сабар. Ахьмад. вола хьал вай санна, я АллахӀ. Дегнаш дохадеш.